Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beraber bu sefer slime yaptım. Dün slime yapmamıştım ama. Şöyle çıkarttım. Pembiş gibi. Kaptı. Bak şimdi böyle uyuyor işte. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada annemler yemek yiyor. Ben yemeğimi çoktan yemiştim. Şu an güldür şu izliyorum. Oha. Çok güzel arkadaşlar. Göstereyim mi arkadaşlar? Şöyle son kere daha hızlı yapalım. Kapak. Evet. İşte bir çöpe attım. Sert dedim. Ne yaptılar? Evet, şu videoyu izleteyim. Güldür şu an. Arkadaşlar çok komik değil mi? Bakın. Şu var ya. Buna herkes aşık oluyor. Şu kızlar kavga ediyor şimdi. Şuradaki kız sahte. Yani bu erkek kız değil. Şu gidiyor mesela. Şuradakiler kız şu işte sahte. Böyle süs olarak koymuşlar. Seyirciler var. İşte ama aşık olacaklar yoksa onu bırakın. Evet, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.